Hai guys, jadi hari ini aku bakalan datang ke rumahnya Kak Tasyi. Itu kalau di YouTube itu dia adalah, aku lupa namanya apa ya, Queen of Home Cooking ya kalau nggak salah. Nah, nanti di sana aku bakal dikasih challenge sama dia, tapi aku belum tahu challenge-nya apa. Terus nanti aku ke sana mau bongkar isi kulkasnya Kak Tasyi. Mau tahu isi dari Queen of Home Cooking Indonesia apa aja? Pantengin terus ya, nanti aku update lagi kalau udah di sana. Oke. Nah, sekarang aku sudah sampai di McD-nya Raden Saleh. Aku lagi nunggu jemputannya Kak Lutfi. Karena rumahnya Kak Lutfi itu basically cuma 2 rumah dari McD. Aku udah sampai di depan rumahnya Kak Tasyi. Blur. Macet beach guys, kayak udah hampir 2 jam di jalan dong. Sekarang kita lagi tinggal muntah. Mas udah di depan. Sekarang aku udah sampai di rumahnya Kak Tasyi. Terus, ya ampun, maaf ya. Ini lagi nyiapin studionya. Gila. Wow. Makaroni, spaghetti, fettuccine, penne. Berantakan. I'm so sorry, no. Jadi ini guys, sebetulnya tuh katanya Kak Tasyi itu tuh tidak beli langsung sebrak gitu. Sebrak. Itu tuh udah kayak apa? Udah dari awal gitu loh. Dari lama. Jadi Kak Tasyi itu sebenarnya dulunya adalah dentist.
Ya, gitu deh gitu. Terus dia melarikan diri demi Lihat passion ikut dia. ngobrol di belakang kita tuh. Woi. Ini masuk ke YouTube. Lagi ngobrol ini. Enggak bercanda. Enggak apa-apa, bercanda aja, enggak apa-apa. Kan nggak boleh jodoh, jodohnya belum boleh jodoh ya. Ada tuh. Habis ini pasti aku dibilang, ih Fanny Masterchef sombong banget deh. Masa kamu gitu begini nggak boleh ikutin? Emang dia sombong. Iya. Sebelum enggak sombong sama Nggak sekali. apa-apa jelek, yang Nggak penting sombong. sombong. Ding, teng. Aku nggak tahu harus ngomong Tapi apa. dia yang just hyperaktif, cacingan, mungkin agak sedikit cacingan karena dia benar tidak bisa berhenti bergerak. Dan dia tuh suka flat, nanti dia suka bergerak yang tiba-tiba. Masa sih kamu suka flat? Enggak ih. Enggak, suka nggak ada suka diam gitu. Kan aku mendengarkan dulu. Ya, terus nanti soal bergerak yang otomatis hyper yang kayak kenapa gitu. Itu gue baru sekali ketemu yang udah kenal lama. Iya, absurd ya, benar. Jadi kalau ada backsound yang ngomong absurd dan au tuh. Calvi, you look so good in pink loh. Masa. Yeah. Iya. Yap, apron acil. Gile nih orang Ya makan ampun. segini mah. Seminggu sekali juga. Jualannya sepak itu ada 100.000 tuh. Ngomongin apa? Kita ngomongin kita habis masak, terus katanya Melvi kalorinya 800 kalori. Padahal kita belum makan, dia mau bikin kita merasa bersalah kayaknya. Menurut aku segitu cuma 300 kalori. Iya, di badannya Fanny. Kalau di badan gue Bukan itu. Itu kecil tahu, cuman geli-geli doang tenggorokan. Tapi gampang kan? Sekarang akui kalau ini gampang banget kan. Gampang Fanny banget. habis bikin masakan untuk anak kecil. Wow. Dia bisa bikin yang susah disuruh bikin ini ya. Apa banget. Aku nggak tahu itu sarkas. Apa banget. Enggak, itu nggak sarkas. Dia ini emang bilang katanya aku sarkas, padahal nggak sarkas sama sekali. Aku beneran memuji dia. Itu mancing sebenarnya dia yang sakit. Iya, dia yang sarkas kan. Dasar bocah. Sayuran daging. Iya. Mbak, sebetulnya judulnya adalah bongkar kulkas, tapi karena aku amazed dengan rumah Sultan Ini ini. pun sejujurnya ya agak Wadaw kelihatan banget. fake banget. Karena nggak ada di dunia ini kulkas rapi ini. Tapi nggak sih. Tapi karena Fanny mau buka kulkas orang, jadi gue rapihin. Katanya suruh bikin konten. Tapi aku nggak belanja lagi, cuma ngerapihin yang kayak misalnya susunya harusnya numplok, gue lurusin gitu. itu nggak kena nih. Ini gelap dong, gelap cahayanya. Nggak apa. Nggak apa ya? Apa, Ya, kitanya, apa aja. kitanya udah putih dan cantik, gini nggak apa-apa. Ketularan Fanny jadi agak-agak gitu kan, agak-agak pede gitu. Udah buru. Ini Wait, guys. kulkas saya. Oke, aku tadi belum bilang. Aku tuh mau buka kulkasnya, kata si. Aduh, dilihat Mbak, cemalu. Ini kebanyakan gangguan vlognya dia ya. Ntar dari si A lewat dia nggak fokus. Nggak Ini apa-apa. kulkas saya yang baru saya rapikan. Jadi netizen gini, jangan ngomong kayak, mana mungkin kulkas rapi itu. Memang tidak mungkin, ini saya rapihkan. Ya Karena udah. ada juara 1 MasterChef mau datang gitu kan. Jadi kita rapihkan. Jadi Udah. ini bukan kulkas yang kayak Halo. Udah, sana. Misi. Diusir yang Oke, jadi inilah kulkasnya. Wadaw, ini kulkasnya fancy bingit. Uhuy. Ya ampun, ini asli udah kayak mau orang mau jualan deh. Ada ricotta cheese, butter, tuna kaleng ini. Tuna kaleng ini ya, for your information. Kamu mau bikin nasi bakar pakai ini pun jadi. Tuh ada mayones, keju. Banyak banget kejunya. Terus itu dia ada, wow, Hershey sirup coklat. Kok aku nggak diajak, sir? Jangan, ini kan punya aku, nggak boleh ajak-ajak orang lain. Kolata. Ini buat apa sih, kamu mau bikin apa pakai ini? Minum susu. Enggak sih, aku biasa taruh di atas kopi. Astaga Tuhan. Jadi sebetulnya dia tim tuh kopi kayak- manis. Ya, kayak kopi doang, aduh kurus banget, nggak mau, kita harus gendut. Iya, aku mah kopi hitam. Ini dark chocolate. Good. Yang bisa pakai. Milk chocolate. I don't like milk chocolate. Wow, apa ini? Ambil buat Fanny. Enggak, makasih. Aduh, aku Makan malu. coklat ya? Enggak, makan kok, cuman ya nggak tahu diri banget sih. Oke, terus itu ada cooking cream, bukan cooking cream, itu whipping cream. Ada 2. Yogurt, suka makan yogurt juga. Suka banget. Jadi pupupnya lancar. Lumayan. Oke, kembali ke topik. Wow, buah. Gila, buahnya aja dirapin begitu dong. Lihat ada Kan sentimeternya. mau di syuting, tadinya juga numpuk-numpuk. Gitu. Ntar kata netizen, nggak mungkin serapi itu, emang nggak mungkin. Iya, wow, ada mango. Ini apa sih? Itu buah naga.
Ini buah naga. Bukan sebenarnya. Itu pir yang itu loh, pir apa namanya empuk banget itu. Aku Xiangli. Iya tuh. Xiangli. Kayak suka. Oh my god. Biasanya belanja di mana, Kak? Aku di supermarket biasa sih, dekat rumah ada Hero, ada Ranch Market juga. Itu juga nggak biasa, Keles. Aku kira. Aku jarang makan sayur, itu sayur buat anak-anak aku. Kenapa Anda jarang makan sayur? Ini ada susu banyak. Ah, sudah mulai berbunyi. Aku takut. Oh. Jadi sebetulnya ini bukan kulkas itu ya? Bukan kulkas untuk di dapur. Iya. Jadi kalau sayuran di sini, tapi Bisa jelaskan kepada saya berapa banyak kulkas di rumah Anda? nggak usah tahu ya. Nggak usah tahu ya? Malu-maluin. Oh, iya. Kita kayak tukang jualan es gitu, banyak banget kulkasnya. Kenapa itu? Karena alasannya di sini kenapa? banyak orang, ada kakak aku. Jadi gini, kakak aku punya kulkas sendiri, aku ada kulkas sendiri. Mbak ada kulkas sendiri, rumah ini yang kue-kuenya ada kulkas sendiri. Itu berfungsi karena kalau kita jadiin satu, nanti kadang tuh sayurnya anak aku ke bawah sama sayurnya Mbak. Jadi guys, nanti kalau misalnya ada vlog keluar, jangan lupa giveaway-nya adalah kulkas. Kulkas Oke. dari Fanny udah mau kasih ya kulkas. Enggak, dia Dari dong, Fanny. bukan aku. Iya. Terus yang ini boleh dibuka nggak? Boleh, aja. boleh dibuka. Kosong tidak ada apa-apa. Oh paling ada ini doang nih, ini bikin sendiri nih. Nih, jadi nih aku bikin sendiri. Oh, itu samosa ya? Jadi aku bikin tuh banyak, nanti aku taruh freezer gini tinggal digoreng. Good. Isinya apa? Isinya aku kadang ada yang smoke beef biasa, tapi kalau ini yang lagi ayam kari aku bikinnya. Oh my god, ayam curry so good. Enak banget dan gampang banget. Itu sepertinya ada daging. Iya, tende. Oh, ini tenderloin. Ya, Kalau kayak gini beli di mana, Kak? itu di online, ada langganan aku. Aku mau dong. Namanya apa ya? Nanti aku kasih tau kamu. Oke, jadi ini kita gagal membongkar sayur-sayur daging-daging apa aja ini. Karena ini adalah kulkas terfancy di rumah ini sepertinya. Nah, itu kulkas isinya main-mainan gitu. Kalau yang kulkas kotornya banget, nggak kotor tapi penuh banget itu di dapur belakang. Oke. Ini tuh udah mbak aku ntar Fanny kayak jangan buka-buka dapur gitu. Tadi aku udah buka sih sebenarnya. Oh iya, wah dia udah lihat. Yang mana? Yang ini. Oh, yang sana. Yang sana ini yang di dapur ini. Buset deh, yang ini loh maksud aku yang di sini. Oh, yang di situ. Oke. Yang di sini. Ah, ada siapa itu? Aku kaget. Adikku. Oi, hello. Who are you? Tuh yang satu suka masak tuh kan. Oke, suka masak. Ya ampun, aku kucel banget. Nggak apa-apa ya. Kan abis syuting capek dari TV gitu. Oke, supaya agak sedikit lebih segar. Woi, Make upin ya, lihat nih. Cering, biasa aja. Oke guys, terima kasih banyak. Hari ini syutingnya super fun karena aku bertemu Mama. Ya, tadi awal datang sok jadi teman, ujung-ujungnya nggak bisa. Jiwa keibuan gue ketinggian, ujung-ujungnya dia jadi anak gue. Nggak apa-apa, aku senang mendengarkan. Anakku. Mochi, mirip kan? Aku udah Mirip. kayak Arab kan? Kamu emang agak Arab, mancung hidungnya, aku juga bingung. Kamu operasi ya? Hah? Jeng Operasi? jeng jeng gitu. Hidungnya kayak operasi mancung. Yang operasi itu ini. Oh iya. Oh, keceplosan, nggak bohong. Ya, terima kasih ya semuanya udah nonton. Mungkin video ini kurang jelas atau gimana, tapi nggak apa-apa karena Kurang aku berfaedah gitu. Nggak kok berfaedah. video yang aku bikin itu adalah sesuai apa yang aku mau. Nggak Betul, mau dia harus terus sesuai sama yang orang fun lain. aja. Yang penting dia ngupload tuh, dia aja ngupload ya, tadinya males. Ini aja aku paksa dia. Maaf ya. Kan aku nggak enak ntar kalau bongkar-bongkar ternyata kulkasnya begitu doang. Oh iya, Ya dan udah udahlah, dirapihin diam-diam. terbaik. Ya udah deh. Aku tuh nggak punya jargon gitu loh, Kak. Buat... Ya bikin dong. nggak usah deh ya, pokoknya. Always fun with Fanny Master Chef. Gitu ya maksudnya. Keluar hijau-hijau. Nggak apa-apa, kita bikin. Always fun with Fanny Master Chef. Gue yakin banget nggak akan dipakai gila. abis ini. Itu bagus banget kan kantongnya. Iya. Iya, kantongnya tinggi apa ini? Buat kata sih, boleh dibuka sekarang. Boleh dong. Katanya nggak suka pink, kantongnya pink. Itu peach. Oh, ini Tasia nih mereknya. Hah? Yeay, caranya pertama kali kan kita dikasih comet. Biasanya aku yang kasih comet, aku nggak kasih comet. Tahu nggak sih comet? Mungkin itu tidak akan cocok dengan Anda karena Karena aku suka pink, tapi kan tadi comet yang dari aku dibawa, jangan nggak dibawa. mana? Yang walaupun nggak pernah dipakai, malah tadi yang kamu pakai. Hah, di sana. Entar kau bilang lagi. Jadi kita tuker-tukeran comet, so sweet. Jadi Tadi guys, yang ini paling pengertian loh, aku dikasih comek ini apa, ini brand kamu? iya, Ya lucu banget, serius. serius. Wow, oh ada namanya bro. Ya udah dari yang dibaca dong segede gitu dibaca. Bro. Nanti aku coba, aku post ah. Ya udah, Ini udah dijual. belum, masih dalam proses. Wow, berarti aku dapat duluan. Iya, Anda orang pertama yang dapat loh. Wow. Serius, baru I'm kemarin so juga special. itunya. Wow, thank you so much. Oh iya, barusan tadi aku mau nagih, bilang apa? Berarti jangan aku promoin dulu dong. Nggak apa-apa.
boleh. Sok aja. Lagi produksi. Oke. Makasih ya. Thank you, makasih ya, Fani. Nanti aku mau post aku pakai. Oke. Yeay, kamu kalau lagi masak pakai ini dong. Iya kan, baru jadi kemarin mau masak pakai itu bagaimana? Bagus loh, sumpah bagus. Iya nih Horizon dompet. Wow. Jadi guys, itu for your information itu adalah apron aku yang baru saja aku produksi dan didesain sendiri. Iya. Dan itu katalog pertama. Tungguin katalog kedua, ketiga dan semoga sampai 100.000. Nanti dia bakal kolaborasi juga sama aku. Jadi buat kalian yang merasa Kak Fani bikin jangan kurang pink, berarti ntar ada yang pink edisinya tuh collab sama aku. Horizon Dr. SX Tasya. Amin. Tapi nanti keuntungannya 100% buat saya. Siap. Nah guys, tadi itu aku udah bongkar-bongkar kulkasnya Katashi. Dan ternyata kulkas yang aku bongkar itu bukan kulkas dapurnya dia. Dan kulkas yang isinya apa ya, pokoknya cuma kayak butter, krim, kecil-kecil lah pokoknya. Dan nggak bisa dibilang gagal juga sih, pokoknya kalian udah tahu kan salah satu kulkasnya Katashi itu apa aja isinya. Karena ternyata kulkasnya Katashi itu ada 5 apa 6 kayak gitu. Oh my god. Dan terima kasih banyak buat kalian yang udah nonton. Jangan lupa untuk terus komen, like, dan subscribe channel aku. Dan jangan lupa juga untuk subscribe, komen, like channelnya Katashi. Aku tadi mau ngomong sampai lupa mau ngomong apa karena ada anak orang nangis. Hahaha. Bye bye semuanya. See you in the next video.